Comisiynwyd Merched Caerdydd yn wreiddiol ar gyfer Eisteddfod Caerdydd ac o'n i'n benderfynol o roi llais i ferched na fyddech chi yn disgwyl i gweld nhw yn yr Eisteddfod o reidrwydd. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn bwysig i Catrin wrth ddatblygu'r ddrama, bod hi eisiau dweud straeon falle sydd ddim yn cael eu clywed yn aml iawn ar lwyfan neu ar sgrin yn Gymraeg am, am bobl sy'n mynd trwy'r system addysg Gymraeg yn y brifddinas. Mae Merched Caerdydd yn ddrama am dair merch sy'n byw yng Nghaerdydd, Liberty, Cariad ac Awen. A wi'n gwybod mae rai pobl yn meddwl, o, drama arall am Gaerdydd, ond yn sicr dyw'r cymeriadau yma erioed wedi bod ar lwyfan o'r blaen. So ni'n gweithio gyda Jess Williams sydd yn uh, gyfarwyddwr uh, symud, achos un o'r pethau dwi'n awyddus i wneud gyda'r ddrama yw, yw llwyfannu fe mewn ffordd sydd yn... Mae'n eitha heriol ar ryw lefel, ond hefyd mae'n mae dod â ni allan o'r ffurf y monolog chydig bach. Mae'r actorion yn wych, Mae Hannah Jarman, Emmy Stonelake a Gwenllian Higginson yn dair actores egnïol werth i gweld. A mae'r straeon, fi'n gobeithio, yn rhai fydd yn aros efo pawb ar ôl ac yn codi cwestiynau a trafodaeth gobeithio.